Mono. El verano serrano fue benigno, cordial y necesario para depositar la osamenta en el pasto, bañarme en el tanque australiano, filosofar debajo de la parra con Kat y amigos presintiendo que algo llegaría inesperadamente en marzo, además del retorno a Buenos Aires para enfrentar temas kármicos, consorcio, ADN, pagos y tributos excesivos en tiempos de limbo nacional y mundial. Para algo sirve el WhatsApp. A través de Julián, un amigo, apareció un conejo de agua anunciando que había comprado el Volkswagen Escarabajo, clave en una etapa de su vida y de la nuestra. Nuestro amado auto de la infancia en Parque Leloir. El corazón galopó alocado. Una luz de recuerdo se desencadenó al inicio de la primera noche de marzo. Fue el auto de papá, mamá y nuestro, con el que aprendí a manejar en los caminos clorofílicos del Parque Leloir. Era mono de fuego, 1956, como yo. Nos acompañó sin dejarnos jamás ni en las peores tormentas y barriales. Tuvo muchos looks, elegíamos el color entre todos, negro, verde, amarillo. Lo amábamos. Papá decía que era el mejor auto del mundo, a pesar de que lo sometíamos a expediciones y safaris de caza por la Argentina. Cuando se quemó nuestra casa, la mítica Quinta Los Sardos, rebautizada Fortín Bellaco, mamá, viuda con 2 hijas adolescentes y el legado de papá Chancho, con caballos que se escapaban y robaban en el vecindario, lidiaba con deudas y gauchos locales. En esos días el escarabajo nos llevaba a la agencia de Prode en el conurbano, donde trabajábamos para lograr el sustento las hermanas y la estoica madre, encomendadas al auto para que nos transportara a nuestra casa sanas y salvas. Y no nos falló jamás. Escaseaba el mango y no tuvimos otra opción que venderlo. El milagro fue que tenía un garage precario de chapa alejado de la casa, por eso zafó del incendio, como Ludovica. Creo que me dolió más que la pérdida total de la casa, donde estaba mi vida entera, desde que nací hasta los 17 años. Alguien lo compró, no recuerdo quién. Mamá estaba devastada por la doble pérdida, marido y hogar, y sufrí viéndola llorar como una Magdalena. Nosotras teníamos ganas de volar a la ciudad. Éramos 2 pajueranas con ganas de ennoviarnos. Leandro Luna rompió la monotonía porteña relatándome su encuentro con su primer amor automotriz, nuestro escarabajo. Lo compró en Corrientes, a un hombre que a su vez se lo compró a un cura en Pergamino. Había que hacer la transferencia del título y ahí encarnamos Margarita y Ludovica Esquirro, las precoces herederas del único bien que se salvó del fuego. Mi memoria prodigiosa de mono no recuerda este episodio. Tal vez la negación de entregar nuestro bien tan preciado a un desconocido nos laceraba el alma. Chau chau, bambino. Pasamos una tarde con Leandro chateando y recordando vivencias del escarabajo. Me contó que fue su primer auto y estaba pintado de blanco. Mandó una foto para contener mi emoción vespertina. Volkswagen quiere decir auto del pueblo, y creo que el mono es medium entre el espíritu y lo humano, como Buda. Era parte de las aventuras de la familia, las escapadas de papá, las compras de mamá al almacén El Burro. Nos transportó a la capital cuando Gaona era de tierra durante casi 20 años. Y a nosotras el viaje nos parecía eterno como la Vía Láctea. Cuando nuestros padres salían y llegaban tardísimo, con Maggie los esperábamos ansiosas, intuyendo el sonido del motor como una canción de los Beatles, que nos hacían bailar en el living hasta que ellos entraban a retarnos para estar despiertas. También los aullidos de los monos en la selva de Tikal son aterradores, como mis ronquidos, según Catman. Marcamos presencia hasta en la ausencia con reverberación. El mono y su tribu expresan sus sentimientos de forma tribal, tanto de alegría como de tristeza, ira, sorpresa, impotencia e injusticia. ¿Cómo me gustaría dar una vuelta por Buenos Aires desierta, en cuarentena con mi Volkswagen mono de fuego? Ludovica. El mono y los negocios. Astuto, con una inofensiva máscara de payaso. El mono es un lúcido negociante, incapaz de entrar en una negociación en la que no está seguro de salir triunfador.
Su intuición lo hace adelantarse a las situaciones y tiene una gran habilidad para adaptarse a lo que se presente. Hace malabares y entretiene a la audiencia mientras mira que sus intereses estén protegidos y las cosas salgan como espera. Lo motiva más un afán de ganar en cualquier juego que la necesidad económica o emocional de estar asegurado. El mono es un sobreviviente y no le da tanta importancia al dinero. El mono y la ambición. En este nativo, la ambición está directamente ligada a su necesidad de llegar antes, tener las mejores ideas, alcanzar las ramas más altas o brillar más que nadie. No le importan las críticas y se ríe de que lo acusen de poco ético. Desde la altura, el mono piensa que esas palabras no van a tener ningún valor al final, cuando él cruce la meta y se lleve los premios. Aunque no es un trabajador afanoso y prefiere que otros lo hagan para él, puede arremangarse y ensuciarse las manos si eso significa alcanzar algo que se propuso. Se ríe de la fuerza bruta. Sabe que con su astucia puede vencer a cualquiera. El mono y la amistad. Un amigo peculiar, capaz de dar más de lo que se le pide, pero nunca entregarse por completo. Para los chinos, el hogar se beneficia teniendo un amigo mono. Sus consejos son valorados justamente. La intuición lo lleva a acercarse cuando se lo necesita. Perceptivo y lúcido. Este nativo va a hacer lo posible para poner un poco de luz en donde falte. Es muy apreciado, pero rara vez se deja conocer por completo. El mono y el amor. El mono tiene lugar para muchos en su corazón, deshojando el crisantemo de las relaciones, recuperándose rápido de las rupturas y sin hacerse demasiadas ilusiones respecto de los demás. Honesto, no busca engañar a nadie en cuanto a sus intenciones, lo que está dispuesto a dar y lo que espera recibir. Con los años, va cambiando y busca a esa persona que lo haga anclarse, domesticarse, dejar de vagar. Aunque no se engañe sobre los otros, en la adultez va a ser capaz de comprometerse y aceptar, para tener ese hogar cálido que tanto anhela. El mono y el dinero. Capaz de repartir todo lo que tiene sin mosquearse. El mono parece no darle ninguna importancia al dinero. Un día colgado de la rama, con nada más que bananas para comer. Al siguiente dando fiestas a todo glamour, con políticos y estrellas. El mono se mueve feliz entre esos extremos, sin ningún complejo y sin dar explicaciones. No le importan las reglas y solo las sigue cuando le conviene. Le encanta brillar, ser admirado y exhibir su aguda inteligencia. Si el dinero le sirve para eso, bienvenido sea, lo usará. Un nativo con mucha confianza y talento suficiente para recuperarse de las caídas. El mono y la aventura. Necesita una segunda vida o un día de 48 horas. Tantas son las cosas que maneja simultáneamente. Como un malabarista de circo, salta de una situación a otra, siempre evitando aburrirse. La única cosa a la que parece tenerle miedo. Cuando se detiene por alguna razón, se embarca en juegos mentales, en los que también es un maestro, y disfruta esos momentos en que su cuerpo descansa. Aventurero y audaz, es un animal divertido y sacado, pero ama su integridad física y va a elegir perderse en un laberinto borgiano antes que descubrir senderos en el Himalaya. El mono y la felicidad. Este lúcido animalito no se hace ilusiones con respecto a la felicidad. Mira al resto del mundo correr atrás de cualquier quimera y sonríe escéptico. Si corre con ellos, es solo por el placer de correr. Su idea de la felicidad se parece más a una colcha de retazos, pequeños momentos que va viviendo aquí y allá, mientras se desliza en el resto de sus congéneres, sin que lo rocen las desilusiones. El mono no se toma en serio la felicidad ni las promesas eternas, y tampoco llora amargamente las pérdidas. Todo pasa. El mono y el encanto. Como todo lo relacionado con él, encanto también es algo mágico, lúdico, loco, pero sobre todo irresistible. El mono sabe que, cuando se lo propone, tiene la llave para seducir a quien quiera, romper corazones, llevar gente a su causa, mover multitudes. Se siente impune cuando se trata de encantar a su auditorio.
Lo lleva al límite y luego se aleja sonriente, como si fuera inocente, sabiendo que sus víctimas están demasiado hechizadas para recriminarle algo. El mono y su ascendente. Mono ascendente rata. El mono recibe una cuota extra de ingenio, humor, ligereza, lucidez. Disfruta de la vida como nadie y se mueve como un mago entre la realidad y las locas fantasías de su mente. Pero atención, corre peligro de perderse si no encuentra algo que le dé sustancia. Mono ascendente búfalo. Organizado, ahorrativo y comprometido con sus proyectos. El búfalo lleva al mono por la senda de las concreciones, a paso más lento del que el simio quisiera, pero seguro. El más conformista de los monos. Vive tratando de acallar su conciencia, que lo juzga con severidad. Mono ascendente tigre. Apasionado, con fuerza y ganas de saltar al ruedo. Dispuesto a terminar lo que empieza, sin paciencia con los que lo contratarían. Puede reaccionar rápido ante la adversidad y salir bien parado. Juntas, la lucidez del mono y la energía del tigre son de temer. Mono ascendente conejo. Adorable como amigo, sabe escuchar como nadie y dar los mejores consejos. Perezoso, busca el modo de conseguir lo que necesita sin transpirar, y en lo posible, gratis. Ama la paz y las situaciones placenteras. El mono más diplomático, el que sabe qué decir para impedir que se desate una guerra. Mono ascendente dragón. El dragón amplifica el encanto y la magia del mono, literalmente dándole alas. Desmesurado, megalómano, fascinante para los que entran en su círculo, o excesivo para los que desconfían y se alejan. No le importan las críticas, no las escucha, nunca fracasa, pero si lo hace, trata de borrar el recuerdo y alejarse. Mono ascendente serpiente. Este mono gana en lucidez, enfoque, reflexión. Mientras hace planes para progresar, está previendo los escollos que se puedan presentar y evaluando retiradas. Tiene una cínica filosofía y memoria de elefante. Es mejor contarse entre sus amigos. Mono ascendente caballo. La energía equina no alcanza para hacer de este mono un animal de trabajo, inconstante, enemigo de cualquier rutina o encierro. Piensa mucho cómo ganarse la vida con poco esfuerzo. Es competitivo y no le gusta perder, pero prefiere no entrar en una pelea que lo desgaste. Mono ascendente cabra. Se balancea entre escaparse de la realidad y las ganas de ser reconocido y admirado. Más pesimista y lúcido. Necesita un entorno que lo cuide y proteja. Él aporta su creatividad y sensibilidad como amigo. Tiene buen instinto para encontrar quien se haga cargo de las tareas y pague las cuentas. Mono ascendente mono. El más cínico de los cínicos, lleno de humor e ingenio para reírse de él y los demás. Cerebral, maquiavélico, un mono en estado puro que no espera nada del mundo y toma la vida como viene, pues sabe que las cosas no cambiarán. Los años lo vuelven más sabio y algo más humano. Mono ascendente gallo. Es contradictorio, pero vale la pena rascar el barniz brillante que muestra al mundo. Tiene un alto concepto de sí mismo y no le gusta que le tomen el pelo. Un amigo con quien siempre se puede contar. Trabajador empeñoso y perfeccionista. No va a parar hasta que esté todo listo. Las apariencias engañan. Mono ascendente perro. El más trabajador. A su intuición suma el olfato canino y resulta un mono lleno de pesimismo y ansiedad por el futuro. Ahorrativo, preocupado por la gente que quiere. Más honesto de lo que le gusta admitir. Busca la cuchita donde asentarse. Mono ascendente chancho. Busca la soledad. No aprecia la compañía de los otros animales y disfruta más estar tranquilo, filosofando, que saltando de rama en rama. Lo único que lo mueve es la pasión. Serán pocas pero intensas, y harán que pase por encima de sus escrúpulos si es necesario. El mono y su energía. Mono de madera. Innovador, esteta, creativo, perfeccionista. Este mono vive una lucha interna con la energía metal.
que intenta poner ventanas y rejas a una mente que se expande. Va más allá. Está siempre pensando en el futuro. Es filósofo y buscador, y posee un cierto pesimismo que tiñe toda su vida. Mono de fuego. Líder, apasionado, casi maníaco. Este nativo busca iguales que lo entiendan y acompañen. Su intensidad es difícil de seguir para los que no son como él. Huye de las rutinas. Pelea en todas las causas. Incendia lo que toca. Su poderosa mente lo hace un negociante sagaz y astuto. Un triunfador si se lo propone. Mono de tierra. Solitario, testarudo, tranquilo, sabio. Este mono se deja vencer por la energía tierra, que apaga su sed de aventuras. Es un amigo leal. Sus consejos son apreciados y él lo sabe. Los reparte sin esperar nada a cambio. Toda la energía mono se concentra en su cerebro. Es pragmático, sabio, lúcido. Mono de metal. Astuto, clarividente, orgulloso. Este inteligente mono no acepta más gobierno que él mismo. Le gustan el aplauso y la admiración. Oculta una personalidad controladora y rígida bajo un exterior apasionado. No le importan los límites y convencionalismos cuando se trata de llegar a donde quiere. Mono de agua. Intuitivo, oportunista, ingenioso, divertido. Un mono con dotes para la psicología, conoce bien las emociones propias y ajenas, y es muy filosófico para juzgar a los demás. Sabe escuchar, no tiene miedo a los compromisos, busca estar en el lugar justo en el momento adecuado. Un buen amigo. Relación del mono con los otros signos. Mono, rata. El ingenioso mono provoca a la rata a ver quién puede ser más malicioso, y se divierten discutiendo, tratando de tener razón, poniendo a prueba sus despiertas mentes. Les gusta ser cómplices y compartir espacio. La materialista rata va a ayudar al mono a guardar algo de lo que gane. Mono búfalo. Dos personalidades fuertes que solo prosperan en uniones cortas. Si trabajan juntos, no encuentran oposición. En una relación sentimental, como amigos o amantes, el búfalo provocará el horror del mono, tratando de disciplinarlo y ponerle límites. Ninguno será feliz. Mono tigre. Listos a reaccionar a la primera provocación, son dos personalidades brillantes que intentan tomar las riendas y no aceptan que el otro pueda tener razón. El tigre es honesto, recto y orgulloso. El mono se ríe de esto y lo saca de quicio con su humor franco y despiadado. Una batalla constante. Mono conejo. Una unión muy auspiciosa, no porque tengan cosas en común, sino porque aprecian las cualidades del otro. El mono se preocupa de que el conejo salte a tiempo de las trampas, y el conejo le ofrece un hogar donde descansar. Juntos disfrutan y se divierten, sin complicarse con honduras. El mono hasta es capaz de abandonar las lianas y quedarse. Mono dragón. Nacieron para juntarse, aplaudirse y pasar una vida divertida y loca. Apasionados. Una vez que se encuentran, no se dejan ir y aprecian las cualidades del otro, ignorando sus flaquezas. El elegante y exótico dragón se encuentra con otro megalómano, que lo hace reír y pensar. Vuelan juntos. Mono serpiente. Una unión exitosa siempre que el mono pueda mantener cierta distancia. Los dos son profundos, se comprenden y sintonizan sus pensamientos. Pero la posesiva serpiente se obsesiona con el momento en que el mono se resbale y caiga en su trampa. Vive en un eterno juego del gato y el ratón. Van a ser mejores amigos que amantes. Mono caballo. Funciona muy bien mientras el caballo acepte las condiciones del mono. Desde su rama, este lo mira correr desbocado hasta perderse y volver cuando se le antoja. Y nunca le pregunta dónde estuvo. Suficiente compañía si no coartan la libertad de vagar del caballo y la de estar solo con sus pensamientos del mono. Mono cabra. Una combinación loquísima, llena de humor, sarcasmo y risas. Van a ser del día a día un escenario donde ambos brillen y armen un espectáculo para el que quiera acercarse.
Las cosas se enfriarán cuando la cabra busque consuelo y ternura en el mono, y el cerebral simio le aclare que él no está para eso. Mono-mono. Una relación perfecta, con humor y comprensión instantánea. El espejo en que se ven reflejados solo muestra las virtudes. No compiten entre ellos, se empujan y ayudan a llegar más arriba, sin celos ni preocupación por el poder. Irán por la vida siempre mirando hacia adelante, sin preocuparse por lo que dejan atrás. Mono-gallo. Competitivos y brillantes, cada uno en lo suyo. No parece una unión recomendable. Al mono le irrita la personalidad del gallo, franca y dada a los fastos. Lo encuentra ridículo y se lo dice. Como dos esgrimistas usan sus afiladas lenguas para hacerse daño, y alguno de los dos saldrá lastimado. Mono-perro. En esta unión reinan la inteligencia y el realismo. El perro se divierte con el mono, admira su lucidez, aunque le da cierto miedo su cinismo. El mono aprecia la lealtad del perro, que no confronta ni es prejuicioso, pero se queja de su excesiva pasividad frente a los contratiempos. Necesitan paciencia. Mono-chancho. Dos animales completamente distintos, que parecen vivir cada uno en su universo, y sin embargo son capaces de hacerse felices. El chancho se divierte con el ingenio del mono, que adora la ingenuidad y honestidad del chanchito. Todo irá sobre rieles mientras el mono no intente sacar ventaja de la situación.